koma posaka mawa Mulungu pali chinsinsi chokhazikika chimene Mulungu adachiyika pakusala zakudya. Chifukwa zakudya zimene Mulungu sadazipange zimapangidwa ndi anthu. Ndiye pano ndili ndi ndandanda wa ziwiri kapena zitatu chifukwa cha kanthawi kanga kamene kanditsalira. Number 1, tili ndi nkhuku zapansika zija za masiku awiri atatu zakula. Kodi zikumveka ndi zakudya kapena kuti ndi zamoyo zimene Mulungu sadazilenge. Koma maphunziro aziwanda malinga ndi Timoteo tamuwerenga uja. Polowa mmasukulu mmakoleji ino anzatu mwaphunzira ndiye mukubwera ndi zinthu zozatiuza kufunikira kwa nkhuku iji. Kazikumveka kaya? Mumakhala ujeni kuzitchula mayina. Ndiye zikatchulwa mayina kwa ife nkuzika mkamwa mukumveka kutsekemera zikukoma. Koma pa nthawi yomwe zikukoma zakudya izi, Timoteo akuti pali zakudya zimene sizinapangidwe ndi Mulungu. Chifukwa Mulungu anapanga zakudya zoti achikhulupiriro adye. Ndikumveka ineti? Ndikumveka na nkhuku yapansika idzo yoyera kanjofira yodzaza ndi mankhwala. Christianity without Jesus anawika ngati msinje wa ku Babulo umene unyinji wa okhulupirira usambire mmene. Mankhwala amene amayika ku nkhukuzo kuti zikule amathandizira munthu kuzimva kukoma ndi kuziona ufulu wakuti sangakhale m'dziko lapansi mopanda kudalira zokoma za dziko lapansi. Chimenecho chikupangisa uthenga wa ife pano end time kukhala wolimba kutuluka nawo kunjako. Chifukwa pakumva munthu akuganiza kuti mukunchosa pa thanzi limene lingamkuze msanga. Tamvera kafukufuku amene anapanga Christianity without Jesus pazakudya adapeza kuti chiwerengero cha ambiri UK, America, Russia kupita uku chikukula msanga chifukwa cha zakudya zopanga. Ine ndikukhulupirira kuti zakudya izi zinayambira kwa Angerezi. Ndipo inu simungabereke mwana lero nkumulera limodzi ndi mwana wa Ngerezi kunjako muganize kuti misinkhu afanana ndi wanu. Chanuchi chikungimini azikula mokungimbindirira chifukwa kungodya nyemba zopanda mafuta. Kodi mkunimvesa? Wanzanui muli mankhwala aja kukulisa nkhuku akukulisa soja munthu. Kodi zikumveka zimene? Kodi mukuganiza kuti munthu ameneyo ndi munthu pamaso pa Mulungu? Ndiye funso limene. Ndiye kuti munthu ameneyi mwa iyeyi muli nkhuku. Kazikumveka kaya? Mwa iyeyi muli chimene chikupangisa ng'ombe ya vetenale ikule. Mwansanga mafupa a munthu ameneyi salinso mchilengedwe chimene Mulungu adalengera. Tsopano munthu aliyense wosanduliza chilengedwe chake kuchikazika mtundu wina muzakudya kapena mankhwala pobaya kapena podzola wasemphana ndi ufumu wa Mulungu. Ana Mulungu samalani. Musadyetse zophweka tikuphunzirazi. Amen. Muzakudya zimenezi zakudya zimene adayambirira kuyikamo zipangizo zawo zobalalikazi. Tonse diso likhale pa Timoteo woyamba
4 verse 3 zikumveka nayi ndandanda wa zakudya zimene adazipanga ngati mtsinje woti ana Mulungu asambire, umene ndi mtsinje wa ku Babulo, umene anzathu poyenda mu chapter 37 mu 137 masalimo akuti ayi tidapachika azeze. Kodi zikumveka mwa njira ina pachika ni mafoloko kaye maflying pani atani apachikidwe, mafirija yambatsekedwa. Kazi kumveka zimenezi tili mwachikodokodedwa mashoplight jambeta ima kulowa ulendo wasikapoka kala ulendo kufunika jizilowera kudimba wasati kushoplight kani asa kusapa chifukwa ndikulowerako kuliza kudya zimene Mulungu sadachita, ndiye zimene Mulungu adazipanga kuti achikhulupiriro adye zili kutchire ndakonzeka waya madimba kukasaka pali zimbe chifukwa kushoplight kwandisausa kulowa kani avuta okondedwa. Kwa mmenemo muli zakudya izi. Number 1 Supergate. Paeka mukamphika, paeka mukantani mukamphika amakupasani msuzi wa white. Ndija msuzi wa white ukutuluka nchanimo Supergate. Mutenge madziwo mwaike padera, mwachosa Supergate mwaike padera, mukamasa 10 minutes mwapeza kuti white ija yaonjezekanso kusiyana ndi mmene inalili. Makosana ndi zakudya zimene zayikidwa kudziko lapansi kuti zikaononge achikhulupiriro. Ameni mpingo. Kani yovuta pizza ndi chakudya ichi ndichosausa kwambiri. Chifukwa chakudya cha pizza chidachita tsoka chili mgulu la menu imene imatchedwa kuti tamale. Kuti zikumveka zimenezi takaguguleni mukagugule mawa kuti tamale food mukapeza kuti soya pieces ali gulu liti, ali gulu limeneli kumapita musi. Ndipo zakudya zimene mukazipeze pa tamale menu kani yosausa makosana ndizochoka kudziko lapansi, sizikungokoma kokha nkukunenepesani kokha ayi, koma zimalowa kukapanga affect chigawo cha ubongo chijama chiphunzitsa mzimayi mmamawa dzulo kuti ubongo wa mwana umayamba kulandira cha uzimu, ukakula kenako uzambe kulandira maphunziro. Ndiye chakudya chija chimapita ku primary ya ubongo kumene kumachoka maganizo opembeza, maganizo opanga chisankho cha Mulungu woona. Kani yovuta makosa. Tini fish ino hapa ulendo wenda iti tukupita kukacha kamukuti kujani kukatumikira kumene kukumarifoma ndiye zavuta nanga ndiwo zichoka kuima pacha pa shoplight kugula tini fish. Kani yosausa makosani. Zakudya chimenezi zina amalemba koma zina sada salemba, amayikapo mawa kuti UTIC. Ndiye UTIC yu pomuzimbayitsa anamuyika 24. Kazikumveka zimenezi. Amen. 24 ndi 12 ndi nkhani yovuta kwambiri kuti tiyambe kuilongosola pano. Chifukwa 24 ndi amene mumampeza mafuta odzola amayika 24 ndi musimu amakuyikirani kuti hours. Kazikumveka kaya ndiye ndi mumapusa kuti ndiye kuti ndikazola ndi 24 cha 24 hours akununkhira iya 24
kuchapaeka tu kuchi satanic tu amayimira distraction kugumula kwani mukundimva Faro amatenga zilembo zitatu. Kilembo choyamba chimayimira gani majani fuje mukundimva sabu mwezo stage 24 kwambiri amapita kwa bambo mukadzola ndathawa kucha kama kundimva kaya mwadzola 24 hours ndekuti ziwanda zimene sizichoka mu 24 hours sizikufuna inuyo abambo mwadzola anu ayi zikupita kwa amayi kama kundimvesa kaya ndekuti nyumbamo ngati muli 24 hours odzola abambo musamanyinyirike mukaona amayi wakukanika kudzuka kupemphera chifukwa mabomba akuchoka kwa ndani kulowera kwenda koma amalemba po 24 hours. Amen. Tichedwa pati zakudya ngati mazira zili nkhani pamene tabu tilingi 12 amapezeka sopa mafuta zikumveka 12 mwachidule ndi ziwanda zimene zimakhala mmafutamo koma zimapita target kwa abambo kazikumveka zimenezi now ndikuti 24 ndi 12 kuti sopano timphunzise bwino pakufunika tidzabwere kuphunziro lina kuti ndisafotokoze detail ya zimene ndikunena. Amen pingu kuopa kuti mungapita ndi zinthu zosagwirika chifukwa ndili pa ulendo ndikulowera kwina kama kundimva kaya zikumveka kodi zimenezi mmenemu tidzapeza kuti wani ndi Jay amene amayimira Janais ndiye Janais ndi chiwanda chimene chimaletsa ukwati mmanyumba Janais amamyata pa mukanzula nena 24 lotu ndama kagona pakati uko abambo ukunda uko amayi ngani yovuta tisile kaipa mimi. Ameni mpamene mumaonera kuti sopano tupiranzanga la zizira amakhala Janais zikumveka naye uyu akati atere kumanta tangobwera nyibe ngampanga bwanji koma iweyo kumtima kulibe Janais kani zosausa tindiana. Amen. Mazira tatenge bwino bofuna kudya ndikukhulupirira kuti ife tisake mizimu nkhuku za chikuda kazikumveka zimenezi tiweke zitipase cha koma ngati mpingo tipitaso kunsika kukagula mazira muzasiyanise zira limene lija ndili mukaliphwanya lanuli chankati chimakhala cha yero kwambiri lijali chimaoneka ngati white olo mukaphika yero ujaso sata amangooneka ndicha white yenye uja wa maza supageti uja. Ameni mpingo amaira bambo tena kudziwa kuti tili pa ulendo opita kumwamba ndipo pamene tikuyenda ulendo umenewu tidziwe kuti Mulungu anayika zakudya zimene achikhulupiriro akuyenera kuta ndipo zakudya izi tikuzitchula apa ngakhale zambiri zimene sitizitchula koma zopangidwa wazipanga si Mulungu ndipo zimenezo makampani mabungwe maiko avomerezana UN yavomereza kuti zimenezo zipisidwe ndipo zakudyazi zikupita zikaipa kutsogoloko simuzakwanisa iniyo kulowa ngakhale paukala kuti muyime paukala pasakhala pokuvutani kuti zikumveka izi
mu biscuit pano bagula kale company inayopanga mabiscuit ku Zambia posachedwa kuamba kubwera mabiscuit amene kakirimu kapa katikacha kakumakhala ka yero mukamadya kakumveka ngati jinja ayi ndimene imamvekera nyama ya munthu koma mwana ife tadya ngati zochita kutiuza munthu ngatina mite imamveka ngati jinja that's why ku Ganja River ku India kumene kuli guwa la nsembe limene amapanga human sacrifice limayenda malonda kwambiri chifukwa kumeneko ndi kumene kunabwera business kumaiko aku Africa yomaba ana ang'ono kapena kugula mitengo ya ana ang'ono ndi kumapita nayo chifukwa nyama yake ya mwana wang'ono imamveka jinja kazikumveka izi ameni mpiko ndikuganiza kuti mwanaye atatiwalira kwambiri tasinjani kaya nchinangwa chomwecho kazikumveka kaya tilamoni molas wambiri hamayi mundigaira tumolas nikamati kusinja ndio mumpangira biscuit chani niikire nincha kopa kutanga malilile mabiskete anthu tikakwera nawo basi kodi zikumveka zimene zimafuta tumpaka kufika po mgulira mwana kamba kodi kamba nchani makosana kamba ndi chifani cha nyama ya palilime kamba musana yambe kudya inu kamba nayamba kupangidwa 1820 ndipo ankapezeka mokamo mmene muli mafunction a satanist basi asana yambe kubwera ku dziko lacha lapasi kodi zikumveka izi kodi mukuikonda soya pieces ndikuganiza kuti pakuti ndi soya pieces pakuti ndi soya ndikuona ngati asikana wasukulu achita yokwanira zikukanikani kupanga nyama ya soya nokha tilephera tipeza zopondera tipeza zimene amafinyira tipeza basi kodi zikumveka kuti tipitirize kudya sachilengedwe koma tu soyayi akapita ku factory pali danger iyi ndimene adayiona Daniel chapter number 2 kodi Daniel sankadya kwawo zokoma sikunalibe kwawo zidalipo zakudya zake zomwezo kwawo zinalipo ankadya koma atafika ku Babulo zimenezo Daniel sanata adakana chifukwa process ya zakudyasi kodi zikumveka zimenezi ino amene mmakonda kwagula nyama kumabuchala samalani chifukwa nyama imene timadya kubuchala ili ndi vuto lakuti dziko lonse lapansi lidavomerezana mpaka na bilu imeneyo idakapasa 1978 ku UN komweko kuti pasapezeke munthu wa buchala wadula nyama osadusa pampeni olemba bismillah ndipo analika ndi mawu mwambamu halali kodi zikumveka zimene kweli limoti so iyo chinga ukagula nyama yoti yadusa pa guwa la nsembe ndi zimene Daniel akuti ine zimene zosindika sindidya palibe kanthu ndi soya koma kumene wadusa kodi zikumveka izi mawa ndi nkucha tikapeza makobiri tipite ku makampani ngati Tambala Food chakuti kumene akupanga soya cha mukapemphe kuti ndifuna ndisuzumire nawo miphika imene mmapangira zinthu mukuyimva kodokondedwa kunsiku mbali mukapena mkati mukapeza aikako the whole sin eye palikalaundi kachonchi zikumveka nkacha ndi saini ya sataniki kodi ine ndidye zimenezo muzina lakuti chifukwa ndi soya iya inaopanga ndilephera
ndiyamba kudya wanga. Ameni. Ndisinja ndiye sesa mpaka zitheka ba. Zikakanika khale. Sopano tili ndi jigisi, crispisi, komanso onga, msuzi mix. Zinthu zimene zokondedwa sizidayambe solero, ndi zimene zidayambirira kuyikamo chipande chimodzi pa mphika umene ukhoza kunyamula 20 to 25 kg kapena liters, ndamayikamo chipande chimodzi cha ufa umene ukukayikisa kuti ukhoza kukhala ufa wa matupi anthu. Ndi chani chikuchitika? Anyamatawa adapita ku WFP, World Food Organization, ukayika ndalamazo atsegulire mwayi wanyamata opanga za zakudya kuti ayende m'makoleji ayambe kuphunzitsa kadyedwe ka munthu. Kodi mukundimva? Kote kuti muwangamo amayikamo feva ya nkhuku komanso ya nyama. Ndicho linga choti inu muziona kuti mukudya chani? Nyama. Amayi ndi abambo, tikadakhala ndi nthawi ndi masiku, msonkhano wina tisadzajombe kuti tizamve zoposa ziti zimenezi. Ameni mpingo. Koma chinthu chimodzi chimene ndichidziwa ine ndichonena kuti dzikoli lafika povuta kwambiri. Tamverani. Tili ndi bifi ameneyu simonga tikunjivira ngati nyama chonchijayi, koma imakhalaso mchitini, amagaya ndikuyika cha mchitini. Nyama imeneyo amayika kuti ikhoza kukhala 3 zaka zitatu ndi miyezi 5 isadaule. Now mukatsegula mukapeza kuti mkatimo mumaoneka mafuta oti mukayika apapa ikupasani mafuta ngati tayero choncho. Chayerocho ndiye zipangizo za thupi la munthu. Kodi mukundimva? Kote kuti anthu kudziko lapansi adayamba kale kudya anthu. Nina kumandaba kuti Chikhristu chikulimba ndi chifukwa cha inu anthu osadzipatula, amene mumangonama kuti ndinu ansembe achifumu mtundu wa mwini wake, koma anthunu dyera. Suja mumatsegula firiji kuti atentha, kutsegula Fanta. Kodi Fanta ncha? Mukutsegula cha Fanta. Kani yosausa makosana. Ine ningopempha kuti Ambuye atitani basi? Atithandize. Chifukwa kudzikoku pansi pa ground Satana wayalapo mpango wake, sawu yake. Kote kuti ana a Mulungu pouka mmenemu tili pa masauso kwa basi. Flavor ya Fanta imene mumayimva kuti niyo ndi Fanta, timamva ngati orange. Zikumveka eti? Koma makosana mukapita kuma kampani opanga Fanta orange simukaipeza. Mukaipeza? Ndiye somono mmamwe chijamba tima orange aja atenga ku. Amayi ndi abambo, tili ndandanda pano wazakumwa Fanta, Coca-Cola, kaya china chijakuti chani, koma ine ndimangofuna ndinene kwa madriver amene mumakonda kumwa Dragon. Ati wochosacha tulo. Drink yosausa kwambiri, mukamayenda magalimoto timakwera acha ine chemu, timaipesa driver waikapati apa. Tamverani. Magalimoto ambiri pa magalimoto 10 amene amagwa magalimoto 6 mumakhala kuti mulika chitini ka Dragon. Kafuse na polisi.
pamene amayang'ana ngozi za pansi kapena pamene pachitika ngozi ya galimoto. Kachitini kamene kachamuka kapeza kuti kali pati kali pomwe. Ndi zinthu zimene Satana akuzigwiritsa ntchito ku dziko lapansi kuti akasokoneze mpingo wa Mulungu. Kodi mukundimva ine? Kodi zikumveka izi? Makosana ndi mitsinje ya ku Babulo imene chipembedzo cha Satana chidayala mu gawo la zakudya. Ndimalize ndi nkhani. Pulani ya dziko lapansi kumene ikupita imene akonza a UN mothandizana ndi amene wa Christianity Without Jesus komanso a Black Sunday, iwowo apempha kuti apange mtsinje waukulu wa zakudya za ku Babulo. Ndiye tita apereka ndalama ku mabungwe a zaulimi. Kodi mukundimva? Mukundimva? Apereka ndalama ku mabungwe a zaulimi. Ndiye akumanena kuti mupange makalabu. Mwandimva? Mupange makalabu. Inu muzilimba mavwembe. Mwamva? Mavwembe anu nsika bambo gondo tili nawo kale. Inu muzilima soya. Nsika wa soya tili nawo. Kodi zikumveka zimenezi? Kodi akutilondolera kuti akufuna alanje zakudya za namunu. Kuti zakudya zisopano zisowe pansika zikakhale ndi boma. Akatero akazilowesa m'machini. Kodi mukundimva? Akakubwereseni nyemba yomwe ija koma atayipaka yutiki pamwamba ikunyezimira. Kuti inu pakagula mukagula nyemba yomweyo koma mukupita ku mtsinje wa ku Babulo. Makosana musayese za masewera, pitani m'midzi mukapeza malandi cruiser akuyenda paliponse kukhazikitsa mabungwe azolima, kuyang'anira kupereka ndalama mamiliyoni kunena kwacha kuti nsika tili nawo. Kodi zikumveka izi? Ndiye example yabwino ndi dziko la South Africa. Inu amene mwapita ku Joburg mukapeza nsika ngati kwathuku ngati masamba timagula mcha sinjiro yeni mcha. Ndi pamene akufuna kulika dziko lonse lapansi kuphatikiza Malawi afuna likhale pati pamenepo kwakuti machoplite akhala paliponse. Inu amene mukulima kumaminda ndi cholinga choti mugulitse ngati simuli mbungwelo simugudwa mpaka mukhale mbungwe. Ana Mulungu mmene tikulowa kumapiri 24 Mateyu akuti amene ali kumene kwa Satani pasachoke kwayo. Amen mpingo. Ulendo tikulowerawu tikupita kokakala mainda bambo kolimba kumene munthu sakwanisa kuyima ngati alibe Yesu Kristu. Tidziwe kuti ulendo wa Chikristu chathu si ulendo opepuka. Amen. Koma nthawi zambiri chizolowezi ndi chimene chimapwetekesa munthu. Amen mpingo. Amen. Ine ndimalize ndi nkhani. Ineyo munthune siku limene sinimaliwala pa moyo wanga lina munthune naona maloza kamodzi. Chaka chimenecho ndimakhala mchilinde wani amene munakhala mtawuni ya Lilongwe. Chilinde wani anachita malire ndi Kamuzu Barracks. Ndiye pali kansinje kadambo kamene kanagawa malocation awiriwo. Ndinkakhala ndi mchimwene wanga. Ndiye kakhalidwe ndala mwanga sikamalongosoka. Ngati mwana wongosungidwa ndimatenga zovala zanga nkumaka chapa mkadambo. Siku limenelo ndinatenga zovala ulendo ku kadambo kameneka. Ndinafika mkadamboka nkutangaza miyendoyi. Nkuyamba kuchapa. Kodi mukundimva makosana? Ndili mkati mochapa ndinamva mkokomo kumbuyo kwangako. Nine mati nteuke chonchi ndasemphana ndi bilimankwe. Apana ndidusa bilimankwe akuthamanga ngakhala akalenu simunamuone bilimankwe akuthamanga chonchi.
anali akuthamanga liwiro la mtondodoka, anandidusa kukadusa pati mazitija pia wakwera katundu. Ine ndi chidi kuti bilimangu amathamanga choncho, ndinamvaso mkokoma wina kumbuyo kuchauka njoka inandidusa sobati pomwepa. Tsiku limenelo ndinadziwa kuti bilimankwe kuyenda pang'ono pang'ono ndi mpata. Mukampeza bilimangu ndi chani chimenecho? Kuti anatheka bwana gondo kaya ndani panatumiki. Musadandaule, mukaona ndakuzengereza ndi uthenga uwu ndicha wasachaka kukubwera njoka bilimangu athamanga atifuna atwani. Ambuye akudaliseni. Mundilole ine bwanji phunziro langa lero ndilekezere pamenepa chifukwa cha nthawi abanja abambo. Tasiya zambiri tsiku lina tizaphunzira za mafuta ndi zinthu zina zotero zovala, koma mwachidule pali zovala zina zachabe kwambiri zimene zikuvuta ena ainu ananu akuzunzika m'manyumbamo. Zojambula kaya ndi mkango, bilima ujeni nyalugwe, nkhope za anthu, zala, mapazi, nyenyezi, zinthu ngati zimenezo. Anzathu mwena ndi ena anu m'maso munayirako pang'ono, mapanti achingwe, zinthu ngati ziti zimenezo. Okondedwa, zimenezo tikakhala nazo tizisamalire kwambiri, kutaya kumene kapena kuwotcha kumene. Amen. Mulungu akudaliseni mpaka tsiku lina. Mulungu alemekezeke.